RSO, ARA, Islamic March, ar uggwá asé buli hoór, ARO bóle, ARO, Abdul Halim group hoódde íba party aguwari. Ín beggún WY tablet or group ókkol, ín honó koumor hókolla azadilla uiththé dé noó. Ín zodi biyaggúne mili zodi Arkan level ot uiththé dé óito buli, Mondu, Busidong, Rashidong, tinnán zagattú manúic ókkol lak lak refugee boinné. Te manúic ínoré repatriation goríbar hál niyalai faittó dé, ítara faittó dé. Te ítara aijjó foijjonto biyaggúne miliyóre ek ói no fare. Híyar baade de asé ekkán state, ekkán miyoni foijjonto loi no fare. Noóile Mondur miyoni ók, Busidong miyoni ók, Rashidong miyoni ók. Héntu ekkán óile zodi Rohingyar party ókkolor, átiyaror party ókkolor átor mazé control ot táito, ekkán acá de biccác lagito, honódin Rohingya gín loi zaiyóre híyan mazé eri faribó, endilla ekkán acá táito. Aijjó Rohingyar honóggua party ye aijjó ei miyoni gán, Mondu gán añára loiyóre añárar kobzar mazé asé ya, héen hoóiyaré gal fúçai no farer. Busidong gán loiyóre añárar kobzar mazé asé ya, honó gal fúçai no farer. Moge 14-15 wán hísab der beggún añára loiyóre de asé, añárar átor mazé raikkí. Ehón aikkaffán asé de yían maijja ói hoilé monto Rakhine pini yían, Rakhine pini no táibo. Rakhine de asé nainge tutong ói zaibó goi. Baade de asé añára yían Mogor dec ói giyé buli elan goríyum. Héen gorí aró Moge niyot gorí táikki de yían. Tóile añára Rohingyar 20-30 party ye ki gorér de? Rohingyattu hísab goittó sailé 10 loti party táibo. Hodún beci gura gera asé de ín nam no dóre dil, ín de bútore bútore sur goré dil. Híine surat de dhahaiti goré, etolla nam fo no goré duwa. Híine zodi fo goijjé engole motor 8-10 óibo dhai. Añárattu edún átiyaror party sira sira dhahaitor group ín tola lage. Añárattu lage de only zibáye niki Arkan azad gorí fare. Beggún miliyóre ek platform or mazé aiyóre e de asé Arkanore azad gorón, Rohingyar cánti adde azad yiánore de asé kaim gorón. Héen no ni? Yá héndilla kiyólla noór? ARSA ye faille faruk, no faille no faruk goi, tarare lagai dibo, óite giyé ar une surat de dhahaiti gorí ARSA r fidhot bazai de. Engori gorí táibo diya. Óre Moge de asé, agagura Mogor kobza mazé ói giyé buli óre Arkan gura. Ín ki de asé, ín ki gorér de hoi no fari, añára Rohingya koumor kessú sur dhahait ókkole koumor hók loibolla uiththé hoi hoi ar de asé, ín koumore kella dúha der hoi no fari. Kintu kéçe bútore ARSA no, ARSA cúkuriya, alhamdulillah. Farok adde no farok, koumor namor mazé jihad fi sabilillah zari asé. Allah tarare de asé hayat lamba gorí dók, jan malor hefazot rakók, taralla dua gorí. Ar hodún zin munafekor giya ókkol asé, munafekor dol ókkol, munafekor dhai ókkol, dhahaitor party ókkol, RSO, ARA, Islami March, ARO uggwá asé buli hoór, aró hoto dhilla eriya. Ín de koumor lou háito, ín koumor lou suñito adde lou fiyito uiththé de ín. Fiyar no ni hámica Bangladecor kemor mazé lou no fiyar de din hono asé né? Ín óiye de lou suñiya ókkol, koumor lou suñiya. Háire Allah izzot goré hékkul. Koum íne dec honó kar motá bolla sára no faibo de endilla hálot ói giyé. Malaysiattú 5000 lati mari Bormare dibo, Bormaye ziyólot golai baijja baijja de asé. Añçdi udde fothar banaibo. Añárar decóttu neiliyaré añárar decór bonnai goittó Malaysia gilí dine hoi uribo. Héndilla ek decóttu goille ar ek decóttu goribo, héndilla fottí decóttu de asé manúic ókkol Bormare diya cúru goribo, honó ekkán attu attu document sára. Yar bade Bormaye gosi loile uri uri mari félaibo. Ta kuñir ókkolor dhai ín, ín koum bisi hát táibo de. Beggúne zano de hotá. 40 bosór gonat der, 50 bosór gonat der, honó ham no gorer. Badimma gour ókkol, zoura ura maincór fuain ókkol, rari duñrir fuain ókkol, íne dhahaiti gorat táibo de, ín honó bála ham no goribo koumolla. Ar uggwá nobi Husen, Malaysiattú zaiyóre koumor ham gorer goi de bóle. E gora goijjé né? Kemor mazé ín beggúne miliyaré ki RSO, ki ARA, Nobi Husenor party, ki de asé ite uite. Zeto dhilla niki ar hodún, ARSA r tonzim uggwá bade aró zedún asé. Beggúne de asé kemor mazé zulum goijjé de bade. Honnántu koumor bálai goijjé de asé. Ínottú gairot nai, gínditta nai. Híine átiyar dóijje koumor ham goríbolla buli hoi. Moge ki gorer? Sóke deker, fúner. Gairot hoçé giyé. Arkanot zaiyóre uggwá de asé fiyañijja mari no fare, aijjó tók de Mog bagire mari giyé. Military accíl de ottór mazé de asé na RSO na honó uggwá party. ARSA bade, ARSA to cúkuriya alhamdulillah. Military accíl de ottór mazé lorai goijjé. Ehón Mog bagi asé de ottór mazé Mog bagir loi lorai gorí diba ARSA tonzim uggwá. Lekin ARSA ttu gaga lager de no to Arkan. ARSA ye ham gorer de ín fura Rohingya zatilla gorer de. Beggúnottú miliyaré ARSA r fúañti tíyaiyóre bol don accíl, modot goron accíl. Hók azadi ziyán tará tuar híyan koume beggúne fúañti faibolla. Añárar right ziyán asé, right híyanor beggúne ekku fúañti faibolla, hásil gorí faribólla, ar de asé hásil goitte asan ófan, muckil no ófan, keéngori gorá foittó, miliyóre gorá foittó tarár loi. Ar zoura maincór fuain asé de íne, goijjúm, goijjúm hoi hoi, goríbar ottó yó no, taráttu thaim ó no, lekin bosór gonat asé, hoóde 40 bosór dóri ham gorír. Héen gorí ar bosór gonat de. Hotá kessú burá ar aijja goi ar nam fúnile. Tá hás gorí mor báiyain. E koum ínor cánti duniyattú fúrai giyói ni, hoborot zai baade udda no faibo cánti. Moronor baade udda cánti no faibo. Foriyar dece dece manúic ókkol añárar koum. Eén ekkán dec nái, añárar koum no foóñse goi de. Te manúic ín ki hé decót foida óiye de né ki? Añára ki Malaysia aiccé buli añára Malaysiat foida óiye de né? Añárar Malaysiar hobó niya? Lati háiye háttol óibo de. Malaysiar moiddé furari ókkolore, sáta furari ókkolore samba hoó de, añárar yó samba buli estemal goródde de. Tóile añára hon, eçé de asé Malaysiar moiddé 80 bosór tákile ki añára Malaysiar decót kuwalai fariyum? Kiyamotor dino no fariyum. Samba eén goródde, samba eén gor mani furari sáta eén goródde. Sáta budun añárar decót aiyóre foóñiccé eén goródde. Añárar decór moiddé sáta furari bicí ói giyé goi, sáf gorí fela foribó eén goi. Sáf gora cúru óiye de 5000 Bormare dibo din. Ar Bormaye kiyólla loibo de yián de onora hoi faro. Na hók dibolla yó no, no decór moiddé rakíbolla yó no. Uribolla loi zadde. Bormattú de asé, Bormar military ttu ekkán de asé, Rohingyar uri adot asé to age dóri. Uri ar azu no more din azu maribolla loi zadde. Tomar bái ene tol. Aijjó de asé, rottá tiañ do, sombotti taiti baro, endilla ekkán hotá hoilde añárar murubbi ókkole, hotá yiánore añárar demagot no golai de tolla, iín añárar uore azab ókkol, musibot ókkol aiyér de adde añár táibo de, iín no furaibo. Fúñc, akkol, demak, fula hali beggún tákonor baade yó, ákken sairó bolor uçé tákonor baade yó, lak lak Rohingyar juan ókkol tákonor baade yó, 1 lak, 1 lak de asé añára fous toiyar gorí no farir. Sóiyi niyote azadi faibolla ham gorí no farir. Añára de asé, añárar zodi insán no banai, añára zodi guru sól banaito de, kiyar hái óile faitam bála. Endilla kala foriyar dece dece de asé gulami gorí gorí bát kái. Bát kái din de asé añárar foriyar dece kiyór harami hana hái gor. Kiyólla hoilé añárar decót aigéla tuáñra tuai beça hoór gái, hín harami hana, hén gor. Tóile kiyór háitam buli to ekkán gorí hálal óito bála. Yá bát háidde hín haram ói zargói, kiyólla foriyar decót sori bori háidde, beça muçai háidde. Ehón hoódde hotá hín fúnaiya foré, gail dile gail fúna foré, maille piça há foré. Elómdar manúic óti, murubbi kessú siyasotdar manúic óti milaiyóre, beggúne miliyaré zodi kemottu tuai tuai fuain ókkol jihadolla toiyar gorí Arkanor zobinot gólai dito, ellá kani zodi fous banaiyaré zodi Arkanor zobinor sóli fare de dur mojjut gorí dito, tóile añárattu kiyólla foriyar decór repartition olla boita foré. Hé? Yad asé, añárar decót giya ki hoóde, Bangladecó hoóde de asé mani ki eçé 12 lak aiccé, 20 lak gorí fele fuain biyai biyai. Iín eçé añárar decánor modde hoóde fuain biyai to aiccé de. Duk gorí hamaiyaré há no foré hoóde, terbalor tole, bañcár tole boi boi hoóde háli gono gono fuain biyai diye. Añárar decán kiyólla tol gorai fele hoóde, añárar yián ekkán gura dec. Sairó dhákottú doijja mazé hále uggúa dhiya, ekkán gura Bangladec. Tuáñra udún aiyóre kiyólla tol gorai fele doijja more gólai di felor. Hén goddúa. Iín corom lagon sa hotá iín fúniyóre. Gairot de nái. Tóile aró táite giya senapora goré de bóle, demonstration goré de. Añárar hókkan añára dile, añára hoóde añárar decót añára zaiyum boi, we want hoóde justice. Añára hoóde bisar sai. We want justice marar modde asé, abbar huá udda no goré. Hédin gottiya gottiya nelibo. Hé? ICC ttu, ICJ ttu hók magódde, international ttu hók magódde, we want justice. Justice tuáñrar hábai dibo goi niki? 15 lak manúic asé hoódde, entu ellá kani gorí nojuwan ókkolore átiyar dórai di no faror. Aró de asé ARSA r fitbaibolla de asé ducmon ókkol hodún boi táikke. Kessú maincé átiyar dóri ar kessú bái ainde. Koumor azadilla hókolla loredde Arkanor zobinot. Te héntu de asé cók cók óile geram óile honó gubái dabar gutta edde óile íbar fiçor modde añçbúa ARSA kiyólla goijjé sói. Tóile añí hoitó saiyum de añárar koum ziín Bangladecór kemot asé, hók sinó né tuáñra? Gulami ena sinó de. Refugee zindigi ódiyan tuáñralla diyan de cabaicci zindigi de azar. Foriyar decóttun maigga zuigga hórat hudun don, boi boi hon, ham horos gorá no foré, duk gorá no foré, gono gono biçaindóre ador gorón, bosóror matá matá fuain biyon. Japani mecin beci de asé añárar in, añárar koumor Japani mecin in beci strong de dehá zar. Hé? Gorom faile só fuçai fele, gorom faile só fuçai fele, añárar Japani mecin beci gorom to. Ei biyakkólla koum inor bútore ken añára foida óilam, añárar koum ibá dhoóñr biyakkól. Át tengar loi añára no de, átiyar dóri añára no zani, larái gorí añára no fari, Moge kiyólla fare? Mogor bútore ki iman asé de? Kafer Yahudi ókkol iíne zodi larái gorí musolman mari fare dóile, añárar Allaye hoiyé de yián ki goittó hoiyé de, jihad goittó hoiyé de yián ki guná óibo hoiyé de né? Jihad gorón mani cóhidor doroza, cóhidor suwab fon, ibá cóhid. Moótore kiyólla dhoóñraitam? Hozar mora mori diya tuáñra jihad gorí mori cóhid óile óiyum. Honó guná hata sára jonnot óile faiyum. Ei jonnot cóhid íballa buli de asé, gura foribar family foijjonto de asé, óito fare jonnot zaibo. Bála ham gorí mori na. Ei Mogor dumar lati hái hái hótom mori. Añárar koume buzíbolla no sar, kucíc no goré. Ede asé, foriyar decóttu maigga zuigga hórat hudun dile, boi boi hár, nas gan, dhul bazana, iín loi fori táikke Bangladecór kemot. Ó, tuáñrare boiçá zon hábar Allaye, endilla gorí ho bosór hábar asó, ze ottór mazé Bangladecóttu obodda cói zaibou goi, zolir thena óiti, thiañrar hosi óiti, fossá-tir kúñça óiti, zettór niki pablik átot loi dun dun diya cúru goríbo, kemp furai diya de báñga cúru goríbo, hétunor mazé Allare billare buli ói guzara cúru goijjó. Thaim ói aiyér. Fura duniyaittú aiyér de thaim ói de Bangladecót óibo de no. Fura duniyar modde Ruáingga ókkol ze decót, ze decót, ze decót giyé, fottí ekkán decór modde Ruáinggar uore abadi aram aibó no aibó de no. Kiyólla hók no sinik de tolla, azadi no sinik de tolla. Gulami zindigi gorí de tolla, gulam ókkolore giya loi zorit tana loi baijja fore. Gulamor ham óiye de fiça hon. Acá gorí onora buzí faijjó buli. Añára óiye de Ruáingga koum zeddún asé beggún gulamor nosol.